I tikkelt-a kan, ad nkemmel kan deg leqdic-nneɣ, aql-iyi waḥed yiwen unaẓur, yiwen l'acteur, Allah ibarek, ma ca Allah, le premier prix de jeune acteur africain, Mass Mohamed Lefqir, awal ɣur-k. Azul fell-ak a Monsieur Ɛidli, azul akk i yellan dayini. Voilà, ass-agi aql-aɣ nerza-d ar théâtre, axxam umezgun n Bgayet. Nusa-d ad nẓer, ad s-nerr tajmilt, un hommage. Un hommage i xali Racid. Ah, Racid. Ad s-nini ad k-iḍewwer Rebbi deg leɛmer, ncallah. Ncallah ad tili encore la production, ncallah, zdat daɣen. Ad s-nini akk i wid d-yellan da daɣen, bonne fête, parce que c'est une, d aseggas n dagla-nwen, nekkni aql-aɣ gar-awen. Voilà, mebruk fell-aneɣ. Ad k-seqsiɣ kan. Tiɣri-inek i la population en général, lawliya n Bgayet, surtout les hommes de culture. La question-inem, Monsieur Ɛidli, la, tewɛer. Bgayet, jamais, nekki aql-i comédien deg le théâtre. Bdiɣ deg le théâtre à l'âge de 19 ans, Racid yecfa fell-i, aql-i tura 35 sna deg leɛmer. Leɛbeɣ 17 n lmasraḥiyat deg uxxam-agi. Cfiɣ fell-as, il a joué une pièce théâtrale, il avait à l'époque واحد 18 ans. Akken, Lbeḥri, Petit Deḥman. Ɛellemt sur lḥerraga, sur lɣas. Argu, argu. Akka tga d-tcil. Ah, ben, moi, c'est Bgayet, j'aimerais bien ad teqqel Bgayet am zik, parce que akken neẓra tura Bgayet, yettruḥ, la bougie. La bougie. Yettruḥ lfenn-nni, netta lfenn d win i d ṣṣeḥ, d lfenn i, nniɣ-ak, s lfenn ad tqeɛɛed, iqeɛɛed tmura. Voilà. Tanemmirt-ik a ccix. Samḥ-iyi, ɛettbeɣ ciṭṭaḥ waqila. Tesɛam lxedma tura waqila, yak? Mliḥ, tɛedda TV. Tanemmirt-ik.